Zoo na, tag kis no kuv tuaj tsheb kev coob li coob na. Teb chaws sawv daws tsheb kev coob mus. Tsis txaj li. Tag kis no mas yog tag kis uas coob tshaj plaws na. Tag kis mas tsis tshua coob npaum no. Peb tsheb kev tav no mas hnub no yog hnub coob tshaj plaws na. Tag kis no peb sawv daws tuaj tsheb kev no na, sawv daws coob coob kawg li no na. Peb sawv daws tuaj tsheb kev, tsheb ntej tuaj txog. Coob tiag na, tag kis no mas yog tag kis uas coob tshaj plaws na. Nyob zoo na, tag kis no ces peb sawv daws tsheb kev na. Nyob zoo na, peb mus tsheb kev los, peb los txog toj roob no ces ntsia pom toj roob hauv pes zoo zoo nkauj thiab. Tso peb lub zos rau nej saib na. Peb mus tsheb kev los txog tom no ces kuv los nres tom no tso nej saib na. Hnub no ces twb txog 30 lawm os, txog 30 ces peb twb yuav coj peb cov ntxhais mus saib lawv pov pob na. Ib pliag no ces no yuav coj kuv tus me ntxhais me me ais mus xyuas lawv pom muaj pob thiab lawv cov hluas nkauj loj puas tuaj pom muaj pob es puas zoo nkauj li cas no ces no mam tsom tsom rau nej saib na, es nej ho caum caum saib kuv thiab os. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov uas nej twb ho caum caum saib kuv lawm los ua tsaug na, ho cov ho tsis tau los kuv ho tuaj caum nej thiab, nej ho tuaj caum kuv thiab os. Nyob zoo na, zaub los tag lawm os. Mus cheb cheb kev los ces los de qhov zaub no mus noj na. Xij mas zaub twb los tag tsis zoo nkauj li os. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, no no ces zaub mos li no, zaub mos zoo zoo nkauj li no na. Zaub no mas de coj los hau thiab kib noj mas qab kawg li na. Kuv lub vaj zaub ces me ais li no xwb tab sis mas ob niam tub xwb ces wb twb noj noj tsis tag lawm os. Zaub mos mos li no thiab, nkauj li no thiab na. Zaub ntsuab zoo nkauj mos mos no na. Ib lub vaj me me ais no tab sis yus tsawg tsawg ces yus yeej noj tsis tas li na. Ces zaub npaum li no xwb os, tab sis mas wb noj noj ces noj tsis paub tag li thiab zaub. Zaub mos nkauj zoo nkauj na. Peb ces yus yog Hmoob ces yus tsis muaj zaub noj ces yus ua yus li no, yus tsis muaj nqaij noj ntau ces noj zaub li no xwb na. Cov zaub mos heev kawg li os. Cov zaub mos mos li no na. Zoo nkauj tiag, kho siab kawg. Hnub no ces txog 30 lawm na, Hmoob noj noj 30 zom zaws tab sis mas muaj muaj kab mob ces nyias noj nyias na, tsis lom zem ces kuv tsis nrog lawv noj 30, kuv nyob hauv tsev xwb os. nyob hauv tsev xwb es kho siab kawg lawm tuaj tsom saib tej no na. Tsev Hmoob mas, pos pos huab li no, ntuj tsaus li no no, tsuag li os cas lub niag teb chaws no mas ces yuav no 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 tsis tau zoo nyob kiag li na. No kawg.